Le ntshumayelo yayithi ukumuphi umkhumbi. Maye, hey, le ndoda yathi mayishumayela ngezwe ukuthi kunento engihlabayo enhlizweni. Maye uma eshumayela, ngoba ngumfana okhulele ecaweni, yabona, ngiyayazi into yasesontweni, kodwa ngangingakasindiswa. Bengikwazi ukuyifake lento yasesontweni, yabona mos izinto zasesontweni, yabona, uyazi ukuthi uzikhalisa kanjani. Yabona, kunento zakhona nje ecaweni. But that day I heard the voice of the Lord. Kwakuyi Friday, sikwi SEM, and I gave my life to the Lord. Ever since then I never looked back, and we are still crisscrossing the country. In fact, April is one of the busiest months for me because we are speaking back-to-back conferences, and we thank God ukuthi this year he allowed us to be here. Maye ngifuna siye ezwini lenkosi masinyane. Uma ngihlezi lapha phansi ngiyezwa babhizi bayahlabelela, barigonyana. Maye abazalwane abaningi abazi hore why did we even begin to call him Nkonyana, imvana kaThixo. Maye lesi sikhathi, isikhathi nikhona bazalwane, isikhathi esibalekile kakhulu. Angizochitha isikhathi, ngizothatha nje ngilomfundiso oshumayela isikhathi esincane. Maye. Amen. Ngizothatha nje isikhathi esifushane sihlephulelana amaqiniso thizeni. Ngiyabonga mfundisi, ngiyaqala ukungena la, ngihlala ngidlula nje lana ngiconda Springs, ngiyaqala nje ukujika ngingene lana. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiqhamuke sengiqhamuka la ngemuva, angazi ngizokunqunywa la, angazi muntu la, but uNkulunkulu wasiza safika. I want you to turn your Bible in the book of John chapter 1. Ke tlo bua ka konyana. Maye isikhathi sephasika isikhathi esibaleke kakhulu. In fact, uma ngabe umfundi weBhayibheli uzokhumbula ukuthi indaba yephasika iqala in the book of Genesis. Amen. Noma iqala lapho, in fact iqala in the book of Exodus. Uma iqala lapho uNkulunkulu uyabakhipha, usethi kubo, kwenzeni lokhu njalo, celebrate this time so as to teach your children lokho enganenzela kona. Ngicela ukuphinda futhi ngoba kubalekile ukuthi uyibambe. Amen. The time of Passover, it's not the time of going on holiday or spending time with family. Amen. It is time of pausing everything else and say, "My children, there is something that the Lord has done." Jesus. And I want to teach you. And if bokuya ngami mfundisi, ngabe kugcwele izingane la, ningizwe, ngizongizwa ngelinye ilanga. Ngabe kugcwele izingane lana ngenxa yokuthi umlayezo balekile uthi labantwana mabakwazi lokho esakwenza nakhishwa eGibhithe. Kuneyingane eziningi ezisele emakhaya namhlanje. So usethi uNkulunkulu kubo, yenzani sure that you tell your children and your children. Maye mina ngikhulisa ugogo, yabona, ugogo bhuti mawuthi angiye esontweni athi ma ugogo wami nabulela Sepedi bomuza re gamang mo gaka, like in the literal sense, ugogo wami wa re ke gaka ka mo. Like I hear people laughing about it. I would hear my grandmother, ke gaka ka mo, ha o sa ye kerekeng, it's fine, I'm locking my house and I'll open. And now churches those days was there bakhonza 4 or 5 hours, and you are thinking now, ngiyohlala ngaphandle 4 or 5 hours, these people bangabuya, ngakungcono nyozela khona, yabona, ngibone nami ukuthi ngenze njani ngempilo yami. I literally grew up there, and I thank God for that, that I had to be in church even when I don't feel like it. Even when I don't want to go there, I would eventually have to go because it's not a matter of choice. I choice. Daddy, today I don't want to go to church. You see, so we don't want to go to church, Daddy. It's my right. And you can't lock the house. You see, it's my house too. I stay in this house too. I'm a 2000 now. But I love them so much. Now, in the book of John, and we are looking chapter 1. Mhlawumbe ngaphambi kokuba sifunde uJohn, i-assignment kaJohn yayisimple. I-assignment kaJohn, kuyamangaza ukuthi uNkulunkulu angavumela umuntu ukuthi afike azalwe just for one assignment yokuzomemezela ozayo. Amen. Manje le ndoda, i-assignment yayo kwakukuzomemezela uJesu, kwakukuzo-announce uJesu. uNkulunkulu wayeyithatha so serious indaba yoku-announce kaJesu kangangokuthi makuqhamuka ingelosi kuye uJohane athi, lalela ke, makuqhamuka ingelosi kubaba kaJohane amtshela ukuthi cha, uzawuthola umntwana, umntwana wakhona uzoba womfana. Ubaba kaJohane wathi, kahleke, kuyokwenzakala kanjani lokho, ngoba mina ngiyazazi, angitholi bantwana? Ingelosi yathi, uzomosha icebo likaJehova wena. Lithi iBhayibheli lami uNkulunkulu wamvala umlomo that day, waphuma kakhe ekwazi ukukhuluma, wabuye ntambama evale kumlomo, engakwazi ukukhuluma. Ngamanye amagama, wayengakwazi ngisho ukuchaza nakumkakhe ukuthi kwenzakaleni. Umkakhe wabona ngendoda nje engasakwazi ephume ikhuluma. uNkulunkulu wamvala umlomo emvalisa ukuthi uzomosha icebo la. Yazi ukuthi sometimes icebo likaNkulunkulu silimosha ngemilomo yethu. Amen. Jesus. Ngathi ngiyayibona le ndoda seyibuye ingasakwazi ukukhuluma. Uhani asabathe, "Hani, kwenzakaleni?" Uhani abathe uyathi ayichazeki into. uNkulunkulu wamvala umlomo ngenxa yokuthi, "You will mess up my plans, you." Amen. It is best that we shut you up. Lalela, yazi indaba yomlomo ngizobuya ngelinye ilanga nami sokusekhaya, ngizwe leya nsizwa bathi iqhamuka ngale ngasekhaya. Amen. Ekhaya insizwa kulapha ima-11 kusekhaya lapha. Masikhuluma ngendaba yokuvala umlomo, uNkulunkulu wako wabathulisa ngelinye ilanga, wathi, "Joshua, mabahambe bayozungeza izindonga, bazungeze once every day, ngelanga le-7 bazungeze 7 times." Wase sekathi uNkulunkulu kuJoshua, mabahambe bonke, abadala nabancane. Ngamamagama, nalabo abaphethwe amadolo that day, ayikho excuse, mabahambe bonke bayozungeza umuzi. Wathi uNkulunkulu kubo futhi ubatshele ukuthi bathule, bathi thu. Ngathi ngiyabona lelo langa behamba, because bebangakaze bahlangane nezindonga eziwiswa ukuthi abantu bayazirounda. Ayangizwa ne? Ngathi ngiyababona beround indonga, and ngapha uNkulunkulu uthe mabathule, makabikho umuntu okhulu ngenkathi berounda. uNkulunkulu wayazi ukuthi bayacomplaina laba khona, yobathi kahleke upastor Tawu, umzwe kahle uNkulunkulu wayezibone kuphi indonga eyiwiswa ukuthi ziyaroundwa. And the Lord said, "Tell them to keep quiet that day." Kukhona abanye abaphethwe amadolo babeyothi, kahleke Pastor Joshua, oh wena pastor, siyakuzwa uthi uzo uNkulunkulu, kodwa pho sesingaze siyomakhambe laba abancane abasesenamandla. Bengibukele lensizwa ejayivayo la, ngiyasho ngijayiva ngenhliziyo, inyawo zami ezaka left zoyi-two, I just can't dance to save my life. My wife tries, it just doesn't work. No, ubaba kaJohn uvaleka. uNkulunkulu takes the matter of announcing Jesus so serious, he made a man mute for a full 9 months. Le ndoda yavaleka umlomo, yaqalisa ukukhuluma after 9 months, umntwana esezelwe. When the plan was in action, uNkulunkulu wamvula umlomo. Usengaze amvala umlomo just ukuzo-announce umuntu. Then this matter was a very serious matter. Manje lalela-ke, uJohn uma esemmemezela for the first time, there's a record where John begins to announce for the first time. John begins to announce Jesus for the very first time in John chapter 1. Angazi ukhona ongifundelayo. Uverse 29. NgesiZulu ifundeka ngalendlela. Ngangomuso wabona uJesu eza kuye. Wathi, "Bheka, iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe." Come, bheka ini? Iwundlu, Come class, bheka ini? Iwundlu. Baba, yizwi lakho leli. Khuluma ngalo, suthisa imphefumulo yethu. Egameni lika Kristu Jesu. Amen. Makabongwe njalo Jesu owahlatshwa eGolgotha. Hallelujah. He says, "Behold the Lamb." For the first time, uma announce uJesu, kuyamanga, you see, because why announce indoda enkulu kangaka? Muruti, I believe ukuthi kwakumele athi maye announce kwakuyoba ngconywana uma ethi, "Behold the Lion of the tribe of Judah." Jesus. Or, "Behold the King of glory." Amen. Surely the yayikhona enye indlela engcono yokuthi anga-announce le ndoda. Amen. Kodwa ukhetha ukum-announce athi, "Behold the Lamb." Now wait, usungaze ukhetha isilwane esiweak kangaka uku-announce indoda enkulu kangaka? Hey. Hamba nami, hamba nami, ungasheshe umjaje khona la esiya khona. Amen. Usungaze ukhethe imvana ukukhuluma ngendoda eze ukuzosindisa imiphefumulo. John i-assignment yakho ibingeke yini ibe ngcono kunalokho? He says, "Behold the Lamb of God that takes away the sins of the world." It is so interesting that that's how he announces him. Now, many people don't understand, why does he refer to the one coming to save them? Because abanye bebacabanga ukuthi uzobasindisa from esandleni samaRoma. They thought his salvation was a political thing that was to happen. That is why umama kaJohn noJames, one day uza uphethe uJames ngapha noJohn ngapha, uza nabo kuJesu, uthi, "Jesu, ngiyacela mani, ngicelela amadodana ami embusweni wakho, mababe ama-deputies wakho, omnye abe ngapha kuwe, omnye," because wayecabanga ukuthi uJesu uze ukuzobasindisa politically. Uyangimangaza uJesu uma baphendula ukuthi, "Hayi, anginankinga nalokho." Uthi la kulo mbuso lo, ofuna ukuba mkhulu makayehle ayoseva kwaba uJesu banikeza impendulo ebengamele bengayilindele. "Behold the Lamb." Okay, asikhulumeni. Ungasuki lapho, ngizokusebenzisa. I pace a lot, ngohamba nami. Now, when the Bible says, "Behold the Lamb," let's talk about the lamb a little bit. Do you understand ukuthi iBhayibheli alithi behold the sheep? Yo. Because Jesus cannot be referred to as the sheep. Akayona nithini sheep ngesiZulu? Akayona imvu. There's a reason why the Bible chooses the word imvana. So then, yini imvana? Imvana umntwana wemvu ngiright angisho. Or below 1 year. Yeah. So then, Yeah. he's below what? 1 year. Nikhona. Amen. Ngiqinisile nikhona. That's correct. Angakukhomba usukume uzongitshela ukuthi imvana yini. Amen. Okay, khona ngifuna ukumkhomba and uhlezi lapha ugcoka iblouse. Khomba. Now, why does he refer to him as the Lamb of God? Because you see, mawufika eBhayibhelini uyobuka le number le esithi 1, le esibiza ukuthi biblical arithmetics. 1 is a God number. Because God is independent of us. He does not need you for him to be God. He is God whether you say and recognize that he is God or not. That is why the number 1 is a God number. Amen. Oh, you guys don't understand. Ngelinye wathola owesifazane owayehlezi owayeyokha amanzi. uJesu wafika kuye wathi sawubona owesifazane angiphuzisa amanzi. Wathi lo wesifazane uyazi ukuthi thina nani asiphuzisana amanzi. Wathi omunye hayi uchomela iChina uchomela iChina ngekarati lalela. Mina ngingakunikeza amanzi ongathi uma uwaphuzile ungaphinde woma. Wathi mama vele nami angisafuni ukubuya la ngicela lamanzi. Wathi uJesu iphi indoda yakho? Wathi lo wesifazane anginayo. Wathi uJesu usho kahle ngoba nale onayo ye6 wayehefara lo mama ingozi danger. Uthi uJesu nale ye6 onayo akuyona yakho. Esingakhi bazalwane? Come class esingakhi? Sondela esingakhi? Akuyona yakabani? Eyakho. You see, the number 6 in the Bible, it is a human number, what we call a human number. That's why umphiki Christ is 666. That's why umuntu wadalwa ngelanga le-6. Because whenever you find the number 6 in the Bible, you must understand it is talking about a human being. Ikhuluma ngomuntu. But that day, umuntu wayesegqilazwe yindlela zabantu. Wayeme phambi kukaNkulunkulu uJesu Kristu, oh number 1. Lelo langa ukuhlangana kwakhe nale ndoda yesikhombisa ewuKristu Jesu yayingezama ukuzomphatha njengamanye amadoda awu6. Kwakufika indoda yamadoda ezomhlukanisa nezwe. That day God himself made her a better woman. Lithi iBhayibheli washiya amabhakede, wena lisho kanjalo ngiyaparaphrase. Lithi iBhayibheli washiya amabhakede lapho, wagijima wayongena emzini, wathi wozani nizobona indoda engitshela iy'ndaba zami. Because unumber 1 wayesefikile. Because mayefika unumber 1, he comes to complete your life. Hayi, asiyeka asiphume ndaba. Behold the Lamb. Behold, sengiyavala. Ngiyavala ngempela manje. Ungasali. Why is Jesus called the Lamb of God? Yeah. Abelusi bathi uma ulusa sondela ungasali. Uma ulusa ubhizi uhamba nalezi zimvu lapha. Kunobungozi lapha esigangeni. Kuthiwa lapha esigangeni kuneyinyoka. Kuthiwa imvana mayilunywe inyoka ayifi. Kuthiwa uma ngabe umalusi uzobona ngemakho ukuthi pheyilunyiwe, but you would not even see ukuthi lemvu ilunyiwe. Why? They started doing research. They discovered that the blood of the lamb is immune to all sorts of poison. Kwatholakala ukuthi igazi. Ayikho poison ethi mayingene emzimbeni walo besiyafa ibulawe yipoison. Oh, kanti Johan, lento ikhulumayo akuyona into ikhulumayo nje from emoyeni. It is a revelation from God that the one that is coming, he's not just the King of glory. His blood carries an antidote. His blood is immune to all sorts of poison a human being will come across. Now sondela, sondela. Oh, shabakasaya lebra sotaya mahaya hamba. Oh, Lord Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus, ngicela sinile ekuqaleni ngoba angikwazi nje ukuyikhuluma in the New Testament nginganitshengisi yona in the Old, because you see, here's the thing with the Old. Oh, Lord Jesus, I hope I will not get ahead of myself. I hope I will not get ahead of myself. Mara re tlo boya, re tlo boya. One day is one day re tlo boya. And perhaps camp here for the whole week and look at the scriptures. Now, here's the thing, Sunday. Here's the thing. Sure. Mhlawumbe singayi lapho. Nizosifundela uma nifike emakhaya, isikhathi sami sesiphelile. Ngifuna nihambe nibuye, niyabuya ngisho ekuseni. Yeah, ngifuna nihambe nibuye ekuseni. Uma bezophuma eGibhithe, uthi uNkulunkulu kubo, "Moses, tell them to get a lamb." He says, a 1-year-old lamb. Because you see, the Old Testament, nkabuwene, and I'm going to say it slow. The Old Testament is in the New Testament revealed. And the New Testament is in the Old Testament hidden. Oh yeah. Angazi ngichaze kanjani kazi. Mara la ngikuxa msine. Yeah, kulungile lona lubona both the days of our lives. You should understand what I'm saying. So that when you go and study the Old Testament, there are in the Old Testament there are hidden clues about the New Testament. Let me prove it to you. Let me prove it to you. Let me prove it to you. UNkulunkulu mayekhuluma noMose uthi, "Mose, mawungakhela itabernacle." He gives him specifics. Uthi le ntambo le ebopha itende makube intambo eyenziwe from isikhumba semvana. Uthi le ntambo mayibambe leli tabernacle. Bese makufikwa la phansi kulensimbi, uthi uyishayele lensimbi, uthi kodwa lensimbi mayingashoni iziyotshobela le phansi. Uthi kuye lensimbi mayingene half phansi, uhalf wensimbi abe ngaphezulu. Sondela, let me show you the New Testament right there in what I just said. Imvana kaThixo lebo phitende iyovela emazulwini, sondela, iyoze emhlabeni. Mayifika emhlabeni iyofa half, kodwa yiyo hlala ifile, iyovuka. That's why athi le nsimbi ungayishayeli izingene. That's why athi le nto ezobopha le tende makube yinto eyenziwe ngesikhumba semvu, because he was trying to say to them there is someone coming who's going to hold the tabernacle. Athi umpostoli Paul, anazi yini ukuthi imizimba yenu iyithempeli likaNkulunkulu? But anything that's going to hold together this temple is going to come from the Lord from above and hold us together right here. But he's not just going to hold us, he's going to die and he's going to resurrect, and so shall be what holds us together. Oh. Uthi kuye Moses, tholani imvu, imvana. Uthi kumele ibe 1 year old. Uthi kuye futhi kumele ingabi nasici. Yeah. That's the Old Testament. But you see the New Testament right there. Because you see, mawufunda i-Old Testament, ungabolifunda ngathi story nje udlule. Eh. Kuneyindaba eyikhuluma. Okay, ithi ngibeka nje. Everything in the Old Testament was pointing to Jesus. Yeah. All right. Oh Lord Jesus. Yonke into oyithola in the Old Testament yayiprofeta ikhomba uKristu Jesu. The Old Testament is such a strange book Muruti because bonke abaprofeti bambona uJesu nabaprofeti. Bathi uyeza. The Messiah is coming. Mara kunomprofeti engifuna uyomfunda. Mawufunda ufunda chapter 53 wakhona uIsaiah. Lithi sikaNkuluNkulu uIsaiah mawufunda isiprofeto sakhe aprofeta ngoJesu lapho uzonotice ukuthi akaprofeti ngaye njengoNkulunkulu ozayo. Uprofeta ngaye njengoNkulunkulu ozile waqeda. That's why athi ngemivimbo yakhe. Ngiyalithanda, thank you so much. That's why athi ngemivimbo yakhe bese athi saphiliswa. Akathi sizophiliswa. Akathi sizophiliswa. Ukhuluma as though and lalela ngenkathi uIsaiah eyikhuluma leyo ndaba it was 800 years before Jesus came. Mara ukhuluma ngaye ngathi wafika waqeda wadlula. That's why athi whose report have we believed? Yeah. Ekhuluma ngendoda eseza mara akhuluma ngaye ngathi ufikile wadlula waqeda. Bese athi khona lapho ku chapter 53 washaywa. Akathi uzoshaywa, uthi washaywa ngenxa yeziphambeko zahawu Jesu. Washaywa kanjani engekafiki? The Old Testament is something very strange. So ungabuyifunda udlule. So uthi Moses tholani iwundlu libe 1 year old. Ngiyadedela manje nihamba nekhaya. Enye indoda yathi abobishop bavala ngayi-7. So this is number 1 3. Okay, cool. Now uthi kumele ibe 1 year old. Ingabi nasici. Should not have any blemish. Hayi ungulala mama ethi every household must have a lamb for itself. Yeah. Bese mqede athi nilidle niliqede. Bese athi uJesu kubo ngelanga I am the bread of life. Athi odla mina bathi kahleke mntana kaJosepha no Maria. Sidle wena, that's cannibalism. Kusho kuthini ukuthi sidle wena? Baduba bahamba. Wathi uJesu wathi okay nina niseleleni. Waphendula uPeter. Wathi where shall we go? Where shall we go? Where shall we go? Sabotage. Amen. Where shall we go? Amen. Where shall we go? Yeah. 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 Uthamazi ukuphila akuwe. So uthi Mos every household must have a lamb. Uthi kumele balidle baliqede. Sondela. Besathi amathambo alo awangaphulwa. Hey, yeah. Sondela. uJesu ngenkathi ebethelwa emthini kwamele beze bazophula amathambo wale igebenga ayenazo la. Baphula lo ngapha, baphula lo ngapha. Yena bangamphula. Why? Babegcwalisela isiprofetho kwaprofethwa ngaso kwathiwa amathambo akhe. No, that's thousands of years before he came. Yeah. So uthi take this lamb manifika endlini nilidle nonke. Uthi futhi maningaliqedanga makungabikho elisalayo. Lord Jesus. Yeah. Hey makhi uJesu uyadliwa bafethu. Ngicela ukukhuluma esontweni. uJesu uyadliwa. Yabona laba basihluphayo la emacaweni yilaba abangamdlanga uJesu. Hayi yilaba abangamdlanga. Ngoba yabona inkinga ngoJesu ufana ne-laxative. Akasebenzi as long as umphethe ngesandla. Ufuna ngathi ungamgwinya. You see the thing is uma ungamgwinya uye othatha i-control uyazenzela. Uyasebenza phakathi kwakho noma sewungasafuni. Athi umlobi athi kunjengamathambo afa, kunjengomlilo ovalele emathanjeni ami. Uyambona musa umuntu ongakangenwa. Yeah. Noma sana umlobi ekhuluma athi ngingene emoyeni wami, ilizwi lakho Nkosi yami, sengilambele wena nje, ungena ubuse kimi. Hayi mina, ama 2000 awayazi ilongo evangeli lelo, bantu bami. Ilongo. Sondela, sondela. Wake wabona isangoma singena? Uthola usisi omuhle mani, ubona ukuthi hey, lesi sitere shambula leli, akhumula icathulo ya, umthola sekabova, afakwe nenyongo la, anuka phu. Ya, uma uthi uyangena athi yeyi, ubona unge akasasenzisi. So kunento econtroller from ngaphakathi. When you have eaten Jesus, the Lamb of God, you can't help it. Kunezinto ezothi uma uzenze basele babuza ukuthi uright, uright? Hayi, ni-right. Athi uPaul akusemini ophilayo, kodwa uKristu uphila phakathi kwami. Bayahlupha abazalwane abangangenwanga. Hayi mina, bayahlupha abazalwane abangangenwanga. Manje sekadubile ukuthi abambulisanga. Lesikhathi nami ngiphethe i-stress sami, bengingamboni shem, honestly bengingamboni. Sekadubile yena, yazi upastor akasithandi sonke ngokufana, yena sekahambile, yena sekakwelinye isonto, awungenwanga. Abangenwe bayathethelela. Abangenwe bayanikela. Abangenwe. Oh Jesus. Abangenwe abakhononi. The word of God is the absolute truth in their life. Because kunento esebenza phakathi kwakhe. Athi umpostoli Paul, maningadakwa yiwayini. Athi kepha nidakwe umoya. Wabona umuntu odakiwe. Umuntu odakiwe uthi aqeda hola, angene kamama uyangichaza, athi fill up the table. Yeah, akhohle ukuthi kusabelayo imali yokugibe. Umuntu odakiwe, umuntu ongenwe odakiwe uba generous kabi, generous kabi, ba very generous. Umpostoli Paul athi ningene umoya kaNkulunkulu. So now uthi Moses, 1 year, the lamb must be 1 year old. It must have no blemish. He says you must eat it and finish it. Bayesuka lapho athi bese igazi lakho nilithathe nilibheke eminyango. Siyazi ukuthi omunye ucabanga ukuthi le sign legazi bokuyinto nje yokubeka isayithi. Ngichazele ukuthi nje uthi nilibheke eminyango. Eish, yeah. Because that blood there by the door, it is the cure for when an angel saw the blood, the angel saw those that are cured of the life of Egypt. Bebasesesegibhithe, but they were healed of Egypt, so that when an angel saw the blood, it would pass over. Behold the Lamb of God that takes away the sin of the world. I came tonight to let you know the Lamb is freely available. I was listening to a lady bekafakaza lathi ngihlushwa umntwana udla ama-drugs. I want to say this to you. The blood. You see, Muridi, abanye bethu kubonakala ngama-marks ukuthi silunyiwe. Kunini basolo bathi uyawa, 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 uyafa, uyafa, because bayazi ukuthi le nto ekulumile kunabantu abangazange basurvive. Ah. Why? Bantwana benkosi, asimanga ngoba sihlakaniphile. Silunyiwe njengalaba abanye bafa. Into eyenza ukuthi singafi kunegazi. Hayi, okay. Hamba ku First Peter, leyo sizoyifuna. Gijima. Sure. Hamba encwadini ka First Peter. Funda uverse 1, uchapter 1, verse 18 and verse 19. Behold the Lamb of God that takes away the sin of the world. First Peter chapter 1. Funda verse 18 and verse 19. Angisaboni lo ngifundela isiZulu. Uphumile. Dotshe esontweni. Oh, okay. Somebody else read for me. Nazi ukuthi enahlengiwa ekuhambeni kwenu okuyize eninikeziwe. Ngaja, you see, ujaha ne. Ungajaha. Ayiyo besingajahanga lesikhathi sijiva. Asingajahi namanje. Oh yes. Breathe and read slowly. Uzozwa ukuthi kunento eyishoyo mawuyifunda slowly. Funda. Nazi ukuthi anihlengwanga ekuhambeni kwenu okuyize. Uyayizwa manje ukuthi seyine sense. Yeah. Funda. Enanikezwa. Iqale phansi. Qala ku verse 18. Nazi ukuthi anihlengwanga ekuhambeni kwenu okuyize. So kahle beninohambo nina oluyize. Your walk was pointless. Continue, sis. Enanikezwa ngawoyihlo ngezinto Yamayani. ezibhubhayo. Abo baba benu banikeza uhambo oluyize. And ngendlela engafuni ngakhona ngendlela zabo baba wenu. Uthi lo bhalayo abo baba benu banika indlela eziyize. Yabaza ama 2000 nje bathi kumele sibuyele we must go back to our roots. Okay, here's a question, ma 2000. If we're going back to our roots, how far do we go back? Think about it. How far do we go back to the roots? Because even if you can go back to the roots zikamkhulu wakho, umkhulu wakho usesenama roots asemva kwakhe. How far are you willing to go back? I put it to you. You must go back so far Many that you generations. Arrive at God's roots. Make sense, man? Yeah. Yeah, awukwazi ukuthi ubuyela emasisweni, asibuyele emasisweni, let's go back to our roots, mara uyophelela kumkhulu wakho. Naye ebhekane inkinga eziningi. Axakekile self. Ngiyazi uyamthanda, nami ngiyamthanda umkhulu wami owadlu, kodwa wayexakekile lo baba. Bathi omunye wathi wabona umkakhe apheka inyama ayifake oven, mara njalo makayifake oven le nyama uyayikhatha la emaceleni, yabona, ayikhathe kahle nice le emaceleni bese ayifake oven. Umyeni wakhe wambuza wathi, "Honey, why njalo uma uzofaka inyama oven uyikhatha?" Wathi, "Yazi honey, angazi nami why ngiyikhatha." Wathi, "Umamami uye wayethi mayepheka inyama ayenze kanjalo." Wathi omunye, "Oh, okay, asambe siyobuza ugogo. Gogo, why njalo ma prepare inyama uyikhathe emaceleni uyifaka?" Nogogo naye wathi, "Hayi, angazi." Ugogo walo uye waye wa ngenhlanhla usaphila ugogo, kwayiwa kuye, wathiwa, "Gogo, why wena wawukhatha inyama?" Wathi ugogo, "Hayi, ama-oven wayemancane ngaleza y'nkathi, maye kwakumele siyikhatha-khathe la maci bese siyayifaka. Okay, ama-oven wethu sewamakhulu manje, asadingi ukuyikhatha." How far do you go back? How far do you go back? Mangisakhula lapha eDaveyton ekhaya maye mina ngilindebele, yabona, ungibize kahle ngumgi. Kwathiwa nakushoniwe la ekhaya, gcobisana amafestera ngomlotha, gcobisana amafestera ngomlotha. Maye yabona mos nawukhula uyasolo uyazibuza ukuthi ngathola omunye umkhulu lapha eDaveyton, ngambuza athi, "Hey khehla, why kumele kugcotshiswe amafastera?" Umkhulu lo wangitshela isimanga, into enzima, ngoba laba balapha ngangithi nangibuza bathi uyaphapha, nathi sithole kwenziwa nje, kwenziwa nje. Ngathola ikhehle elidala, lekhehla lathi, "Kudala amaphoyisa lawo we-apartheid Bara. Yeah. Bebangasifuni masiyimgengana, so siyihlompanyana, bebangafuni because bebacabanga ukuthi siplanisa ukuyisa umbuso. So kwathi sokuba khona umthetho, hayi, gqobisana amafasitela ngomlotha ukuze sibone ukuthi kushoniwe la. Kwaba khona omunye uclever wathi, "Hayi, usiko lwethu lolu." How far do you go? Uyayibona ukuthi nabomkhulu bethu bebaneyinkinga nabo, bebaxakekile. Singeke indaba zabantu, funda sesi, usesekhona sesi, funda sesi. Nazi ukuthi anihlengwanga ekuhambeni kwenu okuyize. Enanikezwa ngawoyihle ngezinto ezibhubhayo. Right, okay. Isiliva. Zazibhubha le nto zabo mkhulu wethu. Hey. Yabona, maye angisabuzi isho lezi zinto lana ne, ngoba ngiyahamba mina, ngibuyele kwibhenki, umuntu uzosala alungise. Isiliva negolide. Yeah, qhubeka. 19 Kodwa ngegazi elinqabileyo. Now ngicela nilalele kahle, funda ke sisi. Kodwa ngegazi elinqabileyo likaKristu, kungathi elewundlu elingenacala elingenabala. 20. Yes, kanjalo tata, ujahetse kahle, bala verse 19. Oh. Kodwa ngegazi elinqabileyo likaKristu. Come class, igazi elinjani? Elinqabileyo. Ngiyalithanda ngesingisi. Who has it in English? Someone read it in English, verse 9. Just read verse 19 only. But with the precious blood of Christ, as of the Lamb without blemish and without spot. Read, continue. 20. Okay, start it from verse 18 so that it will make sense. Knowing that you were not redeemed with corruptible things like silver or gold from your aimless conduct received by tradition from your fathers. 19. But with the precious blood of Christ, as of a lamb. Nahlengwa ngegazi likaKristu as of the precious blood of the Lamb. So this blood carried value so much that it saved us. Ngiyalithanda ngoba ngesizulu lithi sathengwa ngegazi. Sathengwa ngani, class? That is why awukwazi ukuqhubeka uyokulalela izinkukhu, kunegazi elingcono elakuthenga, lakuhlenga. Yabona, alukwazi, you see, ma sesithule isikhathi sami ngabathi mawufunda ku-Old Testament, yo Modimo, Modimo a re thuse, moruti, ke tlo kgutla ne. Ke tlo kgutla. I promise, I really promise to come back. Next time when I come back, I'm coming back with my wife, very good singer. Now listen to this. Kwakukhona lento esiyibiza ukuthi i-tabernacle, kukhona lento esiyibiza ukuthi i-Holy of Holies, angisho? Ngisho, class? Bese kube khona i-Holy of Holies, angisho? Bese kube khona i-outer court, angisho? So then mawungena la ku-outer court, egate kwakukhona i-altar. Lelo altar lelo yile altar lemihlatshelo, the sacrificial altar owawulithola egate. Lapho kulelo altar kulapho akubulawa khona ilwa ezasiphela lapha ilwane, bephethe umshikashika. Umshikashika ukuthi hey, sizofa, sifele izono. So njalo kayi-1 ngonyaka umpristi omkhulu kwakumele ayobulala laphayana iy'lwane, bese athathe legazi laley'lwane ayongena ngalo le phakathi, aye le in the Holy of Holies, ayocela kuNkulunkulu ukuthi at least, Inkosi, simboze lezi zono zabo ukuze ungababulali la. That is why i-sacrifice kaJesu yenzeka once and for all. Okay, so then ngicela ukuvala ngalo, sekuvala kwesi-7 ne. Ngicela ukuvala ngalo, ngicela ukuvala ngalo. Why uMose angazange avunyelwe ukungena eKanani? I'll tell you why. He committed a serious offense against God. What was the offense? I know you are asking that. Here's the offense. uNkulunkulu wathi kuye, "Mose, Uhamba uyokhomba idwala. Na uMose wajwayela ukuthi idwala liyashaywa. Come class, uMose wajwayela ini? Ukuthi lenziwani? The first time walishaya idwala lakhipha amanzi. Wajwayela ukuthi oh, mawufuna amanzi edwaleni lishaya. The second time uNkulunkulu uthi kuye, Mose, hamba ufike ulikhombe. Lizokunika amanzi. Wafike walishaya kwesibili. It angered God. uNkulunkulu wathi ngeke ulibone wena iKanani. Uzobakhapha khona. Mara ngeke ulibone. Wait. Usungaze ungivalele iKanani njengo ngokushaya idwala. Okay. Sondela. Uma ufunda iBhayibheli encwadini yabaseHebheru, iBhayibheli likhuluma ngoAdam wokuqala. NoAdam wani? Wesibili. Mara uyazi ukuthi lelo verse lelo li wrong malithi uAdam wesibili because uChrist akayena uAdam wesibili. Because uma uthi uChrist uAdam wesibili uchaza ukuthi kukhona omunye wesithathu ozayo. Mara uma ulifunda in the original manuscript lelo verse lithi uAdam wokugcina. Because akekho omunye ozayo emva kaJesu. Now nayi into eyakwatisa uNkulunkulu. Lento uMose ayeyenza ngenkathi eshaya idwala kokuqala wayeprofetha ngokufa kukaKristu Jesu ukuthi uzoshaywa bese siyaphila thina. Okwesibili uNkulunkulu uthi hamba okhomba because akakwazi ukufa kabili. He can't die twice. Because lithi iBhayibheli he died bese lithi once and for all. Lithi he died once and for all. Jesus is never coming back to die again. That's why God said hamba uyolikhomba ngoba sekafile. Ushayiwe. Hey! Behold the Lamb of God who takes away the sin of the world. The message is simple. There's a lamb whose blood can solve anything. A child that is in drugs, a person that is suffering from cancer, and all sorts of challenges. His blood is able to save. Now masikhuluma ngokusindisa. Ngiyazi mina abanye benu manikhuluma ngokusindisa ngicabanga ukusindisa lokuthi ngamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi yebo unakho ukusindiswa. Mara umuntu usindiswa kathathu. Ngiyanithembisa ngizobuya ne. Ngizobuya ngiyanithembisa. Umuntu usindiswa kathathu. Mangithi umuntu usindiswa kathathu, ngisho ukuthi umuntu ngenkathi amukela uJesu njengenkosi nomsindisi, usindiswa from ulaka lukaNkulunkulu. Uyasinda. Kusindiswa kwesibili yilokusinda kwa everyday. Ukuthi ngisindile engozini. Ngasinde ekufeni, ngasinde ekuguleni, ngasinde ukusindisa nalokho. Bese kube khona ukusinda go from ukulahlwa ekugcineni. Ukulahlwa kunaphakathi, that's still salvation. So when you talking about salvation, awusindi nje kuphela kuloko kulahlwa kwasekugcineni. Usinda kuloko kulahlwa kwasekugcineni, usinde every day, usinde naselakeni likaNkulunkulu in your daily life. And it is very important that you understand that when the blood of Jesus comes upon your life, it comes and saves you from all sorts of these things. The Lamb of God is available for you. It is available to save your household. Stand up on your